nema nek razlog, nismo se niko tepat koliko bi nam bilo veselje, veš. Koliko uni skini, a se spomnite skinom? A? Uni su se tepali kad im je bio užitak, pizda. Nekrat su crnog prefukali, pride crni pred blok, tko, vas krvao. Mi tko, kva je blo? Pravo skini su me. Pravo ja sam ti uzel dnar, pravo ne. Pravo ste uzel verišta, pravo ne. Čiji iz brez razloga su ga šli tepsta, veš. Pravo sam dorao sam se, ubi cigana, ubi cigana. Pravo i ja se njim deram ne zovem, nisam ja cigan, ja sam bosan. Sam rekao, bravo crni, to sad da vas klanio. A, to se dobar spavnu, pizne. I pa mi tko sedimo pred blokom i netko ustane i reče, kamo pa mi nardil? I neni drugu ustane i reče, gremo ih najed, pizda, gremo ih prefukat. I pa se na Ben nije upo reći, ej, da gremo še malo razmislat. Šte ga pre nas nije bilo. Mi u sina bus, stari. Razbijamo ga lama. Pridamo dole, udrivamo folk. Zajebanje. I tak smo mislili da ih namo najdu. Ampak ih najdem. Tamo u Trnaumu, tamo u Blublanci, tamo je lepo. Vidimo mi njih, vidio oni nas. Mi zalaufamo, ampak oni ne bežio, pizda. Oni se postavili u formaciju, čakaju, pizda. Kva zdaj nardit, pizda, njih deset, nas deset. Kle se matematika ne izide, stari. Kle, lahko tako i veš da mu si isto te peni, stari. Kle, bo samo urgenca na profitu, aš. I pol pridemo mi i probamo uno na galamo, veš, uno. Mrš jebem ti mater, čelovo i noljicu, kva će furi? I mi tko, mrš jebote, Hitler u šupak. I on tko, kva će furi? I mi tko, mrš jebem ti tu mačku. I on tko, kva će furi? Nijem naš proti skinom, pizdam, pak malo da mi šlije bilo okmila. Vaš će se eno i nisto, pizda. Mi se kle trudimo, oni znam, kva će furi, kva će furi. Gde su da luvi malo, pizda, oš? Iše sreća da je policija pa šla, i mi na svojo strano, oni na svojo. I to je bio najveći fajt u mojemu življenju. Najveći fajt. I to kar sam zdaj povedo je koliko kar se u resnici zgodilo. Ampak par nas pred blokom, mi smo njih ubili, stari. Enga smo u kontejner fuknuli, ene tri smo u Lublancu vrgli, enga smo čez Lublancu vrgli, stari, nije da je nije. I ko je crni to poslušao, kao on nije mogu iti znamio, on je bio na buniški. I rekao, fanti je pizda, će vsaj pol tega resi, jaš častim pico da nas kap, tako je kao me u keše. Smo rekao, crni, ne zajebavi, ti nikoli nimaš keša, daj za laufi i Mercator, pa časti tako je. I on res za laufa i prnese van tko neke slatkarije, tko neke kremštite, pa ne vem kva što se. Mi zagrabimo svi une kremštite, jedin tim u čiro tu ostane, ena rjava za devatko. No tko, kva je to me, pizda, kva je to, kva je to, prek murska gibanica, pizda, kva je to, kura, to ja snam jedu, bla, bla. I ja srećem, ajde, evo ti moja kremšita, daj meni to, bom ja spojedao, veš. I ja sprobam una stvar. I dobro, pizda. Ne, res, to je dobro, pizda, ste probali, gledaj. A? To je dobro, pizda. Ne, res, ja sam pao ful sam navleku na to gibanicu. I sam ful začeo jesti. I nekrat pol poznaj, grim jes tam prna su slašičarnog temu šačiriju. I gledam ono njegovo izložbo, a veš, da vidam. A ma, slučajno, on tko, kva je žuti, kva gledaš? Ves tko, gledam pizda, maš gibanica. Pravom, kad će ti gibanica, sve maš baklava. Ves tko, pravom, u redu baklava, mislim, super, ampak jes mam rajiš gibanica. Pravom, kaj? Pa še ona dva njegova brata, kaj si rekao? Ves tko, vidim, okej, to treba malo pokomunicirat. Rekao, fanti je pizda, ne me na robe razumeti, ja sam bosanc pizda, ja sam ponosan, ja sam odrašću na baklavi. Pa gdemo se enkrat realno uprašat, kaj je baklava? Maš tko jufka, odgrneš orehi. Maš šena, odgrneš orehi. Še enkrat odgrneš orehi, še enkrat odgrneš orehi, pizda, kada su skini picališ se. Maš. A pogledaj gibanicu. Najprije imaš un cukar gor. Odgrneš jabuke. Odgrneš drugo sir, mislim una, skuta. Odgrneš tretio mak jebote. Kdo se je mak spomnuo? Ej, kjeri možgani su to planirali. Odgrneš četvrto šaleo spodi u pritliči u orehi, pizda. Pa svaka čast baklavi, pizda.